วิกาสื่อเพื่อชีวิตที่งดงามและเป็นอิสระ ผลิตรายการโดยเสถียรธรรมสถานมาพวกเรามาชมสวนชวนให้ใจชื่นบานธรรมสวัสดีค่ะ May I welcome all of you with this beautiful flower, a flower that you can touch, and so that we can start doing the most basic meditation, where you concentrate on the movement of something that you can take hold of. เราจะแนะนำเพื่อนร่วมงานของเราอีกคนหนึ่งนะคะพาไปนั่งตรงกลางนะจ๊ะพาเป็นผู้หญิงชาวบ้านคนหนึ่งที่เป็นผู้ที่พับดอกไม้ได้ด้วยหัวใจของเธอไม่ใช่ด้วยมือของเธอแต่เธอทำงานได้ด้วยหัวใจของเธอ May I introduce another of our team? Pa is a village woman, but she is one of the best in working with the flowers because she works with her heart, not with her hand. เราจะให้คุณมองดอกไม้ที่อยู่ข้างหน้าคุณให้ชัดด้วยหัวใจของคุณซะก่อนคุณเริ่มต้นมองดอกไม้ที่หน้าคุณด้วยหัวใจของคุณซะก่อน May I ask you to look at the flowers in front of you, not using your eyes, but using your heart. อย่าปรารถนาที่ต้องให้มันสวยถูกใจเราแต่แค่มองมันอย่างที่มันเป็นตามธรรมชาติของมัน Don't look at the flowers and wish that it is as beautiful as you want it to be, but look at the flower and recognize what it is. เมื่อเรามองมันอย่างที่มันเป็นแล้วเราเข้าใจธรรมชาติตามความเป็นจริงของมันเราจะค่อยๆเอาตัวเราไปอยู่กับมันอย่างอ่อนโยนมากขึ้น Whenever we can look at something, at anything in front of us, and understand the nature of that thing, and see and accept what it is as nature made it be, then will we become one with nature, become one without ego but with tenderness and love. เมื่อเราลดตัวตนของเราที่จะเข้าไปจัดการธรรมชาติแต่เราเข้าใจความเป็นจริงของธรรมชาติเราจะอยู่กับธรรมชาติอย่างเคารพกันและกัน Whenever we leave our ego out of looking at things, whenever we understand what nature is and come to be the one and the same with nature, then we will learn to love and respect them. จากนี้ไปพาจะลองทำให้คุณดูว่าพาทำดอกไม้อย่างไรแล้วคุณลองดูว่าคุณจะทำดอกไม้ของคุณอย่างไร So from now on, Pa will show you how to work with the flowers, and then you can try to follow what she is doing. พาทำง่ายๆนะฝรั่งยังทำไม่ได้อย่างนี้พาง่ายสุดใช่ไหมงั้นพาลองดู She'll start slowly. ทำช้าๆนะคะ and you can try working with your own flowers. พาต้องหันรอบเลยหันไปทางนู้นหน่อยให้เขาลองดูทั้งต้องจับมือฝรั่งสักคนหนึ่งนะข้างๆคุณแม่ก็ได้ผู้ชายคนนี้น่ารักมากเธอควรจะดูตรงนี้กล้องควรจะเห็นผู้ชายทำได้พาให้มันคลี่ออกเฉยๆก็ได้นะไม่งั้นเขาจะยากปล่อยให้เขาเป็นอย่างที่เขาเป็นเราไม่จับมือเขาเพราะว่าคอนเซปต์ของคุณแม่คือเขาทำอย่างที่เขาทำได้พาทำไปเรื่อยๆพาทำของพาไปเรื่อยๆบางคนก็อาจจะไม่พับอย่างพาก็ได้นะต้องรู้ว่าเราขึ้นต้นว่าคุณทำได้อย่างที่คุณทำไม่เป็นไรบอกพาของเราพาจะได้ไม่ครับให้เขาเป็นอย่างที่เขาเป็นเห็นไหมฮะเขาเนี่ยดูเขาทำได้อย่างงดงามของเขาต้องดูให้ได้ว่าทุกคนไม่ต้องเหมือนพาได้
ทั้งมองไปทางนี้ทั้งต้องฉลาดดูว่าเวลาที่ทำสคริปต์เนี่ยคนที่ทำต่างนั่นแหละน่าทำมากถ้าอย่างนั้นเนี่ยคุณทำได้อย่างที่ใจของคุณอยากทำเลยไม่ต้องเหมือนแล้วเดี๋ยวเราจะให้เราคุณตุ้มบอกคุณทำได้อย่างที่คุณทำเลยนะไม่ต้องเหมือนกัน You don't have to follow exactly what Pa is doing or even follow exactly what your neighbor is doing. คนเราไม่จำ You เป็น just ต้องเหมือน work กั on น the flowers as your heart wants to do. คุณหาวิธีและเทคนิคได้อย่างที่คุณเป็นเพราะคุณไม่ต้องเหมือนใครอยู่แล้ว You can use any technique, any way that you can do, because each of you is unique. เขาบอกว่าจริงของเขาจริงแต่เขาไม่เหมือนใช่ใช่เพราะเราพูดเรื่องใจกับดอกไม้ไม่ได้พูดเรื่องเทคนิคใช่ไหมฮะYou can work with the flowers any way you like because we are talking about what your heart can do. We're not concerning or concentrate on the techniques of working with the flowers, but see what your hearts are doing. และเมื่อคุณพอใจกับสิ่งที่คุณทำแล้ว เราจะนำดอกไม้นี้พูดคุยกับคนที่อยู่ข้างๆเรา When you are done and you're happy with what you have done, then we'll start having the flowers talking to the one next to you. ตอนที่คุณทำคุณรู้สึกอย่างไรคือคุณกับเพื่อนข้างๆของคุณได้เลย You can talk to your neighbor, the person sitting next to you, and ask him or her, คุณพอใจในงานของคุณไหมคุณมีความสุขหรือเปล่าคุณทำงานอย่างมีความสุขที่ได้ทำหรือคุณต้องทำงานอย่างให้คนอื่นตัดสินว่าคุณสำเร็จคุณถึงจะมีความสุข and ask each other, what do you feel when you are working on the flowers? Are you happy? Or are you worried? Are you happy that you can do whatever you want? And you are happy because you know that the flower is beautiful in your heart, in your eyes? Or do you have to be happy only when somebody else tells you that your flower is beautiful? ให้เขาพูดคุณตุ้มให้เขาพูดคุณตุ้มให้เขาพูดเลยเราอยากฟังความรู้สึก I was just worried a bit to destroy this nice flower and a few leaves already falling off. พูดแปลเลย น่าจะกังวลเพราะว่าเขาทำแบบดอกไม้หักดอกไม้หลุด คุณก็ต้องเรียนรู้กับการจากพรากตรงนี้คุณก็ต้องเรียนรู้กับสิ่งที่มันหลุดยังไม่กังวล So you have to learn to live with the fact that the petals drop off without being worried because it is a fact, it is natural that the petal fell off. มีใครอยากจะแสดงความคิดเห็นอีกขอไมค์ลอยขึ้นมาอีกตัวนึง Anybody would like to share their feelings, what they feel when they're working on the flowers? เราอยากฟังเพื่อนคนนี้ฟ้าเห็นเปลี่ยนหลายแบบมากอยากฟังว่าความรู้สึกเป็นยังไงเสื้อสีส้มคนเสื้อส้มใช่ค่ะบอกเลยบอกเขา Can I have your thoughts? Yes, you. เราขอฟังความรู้สึกของคุณว่าตอนที่คุณทำคุณรู้สึกยังไง Gentleman in orange. The gentleman in orange. Yes, with mustache. เราจะส่งไมโครโฟนไปที่คนอื่นๆอีกนะคะ No. คนข้างๆเลยค่ะอีกคนหนึ่งที่อยู่คุณผู้ชาย เด็กผู้หญิงเสื้อแดง
I feel it's really happy to face the flower. Very clear heart. คนผู้หญิงตอบไปเลยค่ะทุกคนตอบได้หนึ่งวินาทีอย่างเร็วๆพูดความ Could you รู้สึ please กอย่าง pass เร็ว the microphone and take about a second or two to tell us how you feel, please? Quite happy. Yes. Yes, it's a very, very happy feeling. So. Confusing. Relaxed and I can imagination like I want. Designing flowers, it's make happiness and give good feelings. Thank you very much. Happy for the moment, but I'm worried about the future of this rose. So it's going to die after a few hours. Well, never before I dared to destroy a flower like that. Yeah, I'm sorry for the flower. Actually, I would like to see how it opens by itself, not with my hands. So when you put it in water, it opens by itself. It would be nicer to see it like this. Happy. Happy to see such a nice flower. Happy because it's the first time I designed my own flower. I like this color. I like this color, but I have this one. I'm not jealous. Yours looks quite different than the other one. It's interesting because, I mean, I personally don't usually have time in daily life even to think about and design flowers. So it was a different and interesting experience. This is one of the ideas to bring your own to this place, isn't it? I'm happy to see everybody smiling because now we have a task and immediately everybody started to smile and do something, and before it was a bit like, okay, what should I do here? And now we all had a task and beautiful, very nice. It's really nice and soft, and it gives really nice feelings to a person. Thank you. I'm happy to be here with all of you, opening up this flower all together. Yeah, first I felt a little bit guilty because I had to sacrifice one of the leaves here when I was opening it. But now it looks very nice, so I'm happy and I think my flowers too. That's the first time I play with a flower. I thought of salad when I'm doing it. เราอยากเลคคอร์ดคำพูดเหล่านี้ไว้นะคะสื่อไว้ให้รู้ด้วย This is a nice flower and the feeling is nice playing with this flower. Actually, when I hold this flower, actually I'm just trying to figure out how I'm going to do it. But after a thought, actually I'm not concentrating to do the flower, but I just wanted to feel that this is the flower for my fathers because I don't have time to always be with him because it's I think we fly over on the Sunday and it is a Father's Day during that day. There are a lot of snails on this flower. I don't know what to do with them now. Yeah, I don't want to kill them, so hopefully somebody will take care of the snail later. Fun, creativity, and free. I feel very content and very much at peace, but only for the moment when I am doing it. Once I stop, I know I return to reality, but for the moment when I am playing with it, it is a different time. I'm so very enjoy and very happy. Me too.
It's the first time I designed a flower. I'm very happy with the outcome. So very peaceful feeling. Feel happy and relaxed. Soft grip was nice. This is first time, but I mean it's good. It's really nice feeling. I may need a couple of flowers more. I'm very stretched. One is not enough. Relaxed. I'm happy. Something like that. I feel quite proud not to destroy it. นี่เป็นการเฝ้าสังเกตตัวเองที่ดีอย่างหนึ่งอ๋ออย่างนี้คุณยังไม่ได้พูด yes we miss this side Oh yes. I'm very happy because you are sitting next to me. Yes. Well, I feel quite comfortable. Yeah. I did not have one to do it myself, but watching Masood, I can feel the happiness in his already. Yes. The flowers always bring happiness. When you go to the friend, bring for him flowers. But my second job is gardener. I'm very familiar with flowers. Yes, so happy. Thank you. I'm very happy that I didn't destroy it, and happier still to see some very nice one around me. Well, very enjoyable doing it. It is amazing that it is still in one piece, so I'm happy because of that. It's very nice flower. Feeling peace of mind. I've been doing this for the first time and I'm quite satisfied and feel happy. After several days of rush, it's nice to feel at ease by looking at destroying these flowers. Sorry. หญิงเสื้อสีแดงคนนี้ยังไม่ได้พูดนะคะคุณผู้หญิงเสื้อสีแดงไม่พูดไม่อยากพูดเนาะ ขี้อายค่ะอยากจะบอกว่าให้คุณเฝ้าสังเกตความรู้สึกของคุณกับสิ่งที่คุณทำไว้เดี๋ยวเราจะเปลี่ยนกิจกรรมให้คุณเฝ้าสังเกตความรู้สึกของคุณกับกิจกรรมอื่นๆและคุณจะเริ่มเข้าใจชีวิตของคุณเข้าใจความคิดของคุณและบางทีคุณอาจจะรู้ตัวมากขึ้นก็ได้ว่าในชีวิตที่ผ่านมาเนี่ยบางทีเราไปลังเลสงสัยอะไรในชีวิตกับสิ่งที่เรากำลังลงคิดอยู่แต่เราไม่ได้เฝ้าดูความรู้สึกNotice the feeling that you felt when you were working with the flowers, because we are going to change your actions, your activity again, so you can start watching, seeing how you feel when you are doing the next activity. After a while, you may come to realize that by understanding how you feel, by being with what you are doing, you may come to realize that a lot of time in our life, we spend time being away from what you really are. ยังไม่ต้องสงสัยนะคะเอาสบายๆพาจะมารับดอกไม้ของคุณแล้วเดี๋ยวเขาจะไปจัดเตรียมไว้ในภาชนะซึ่งเดี๋ยวตอนบ่ายคุณจะกลับไปเห็นดอกไม้ของคุณอีกครั้งหนึ่งเห็นการเปลี่ยนแปลงของความรู้สึกของคุณและเห็นความเปลี่ยนแปลงของดอกไม้ Well, don't start being thinking of what is going to happen next or being suspicious yet. We'll come to that when the time comes. But now Pa will start collecting the flowers. She will put in a vessel, and you'll see your flowers again in the afternoon, and you'll see the changes. ไม่ต้องขัดจ้ะนั่นแหละคือสิ่งที่คุณจะต้องเฝ้าสังเกตดู
เห็นไหมมันมีความคิดอย่างนี้เกิดขึ้นเห็นไหม That's what you have to notice in the afternoon. นี่ไงเป็นลักษณะตัวตนของคนแต่ละขณะน่ารักมากเลยเนี่ยเป็นเรื่องน่าเรียนรู้ค่ะคุณไม่ต้องกลัวว่าคุณจะได้ดอกไม้ดอกเดิมของคุณไว้หรือเปล่าเพราะมันไม่มีอะไรเป็นของคุณเลยคุณไม่ต้องกลัวว่าคุณจะได้ดอกไม้ดอกเดิมของคุณกลับมาหรือเปล่าเพราะว่าไม่มีอะไรในโลกนี้ที่เป็นของคุณเลย You don't have to think about whether you will get the same flower back or not, because in this world, nothing really belongs to you. เรากำลังตั้งข้อทฤษฎีให้คุณได้เห็นบางอย่างว่าแล้วเราจะรู้ว่าโลกนี้ไม่มีอะไรเป็นของเราเลย In this afternoon, when you start noticing how you feel and seeing the changes, you will come to realize the truth that nothing in this world is yours, is ours. มันจะมีแต่การกระทำแต่มันไม่มีผู้กระทำ There will only be actions without actor. เราจะมีความสงบอยู่ในการกระทำแต่สิ่งที่กระทำนั้นไม่ใช่ของเรา We will feel peace in what we are doing, but that act of doing is not us anymore. อาจารย์ของเราสอนเสมอว่า peace in action without ego. Because my teacher always taught me that peace in action and action without ego. เดี๋ยวเราจะเปลี่ยนอิริยาบถเป็นยืนขึ้นแต่เดี๋ยวก็ให้เก็บดอกไม้ก่อนนะคะเดี๋ยวพาจะเอาดอกไม้เนี่ยไปรอท่านตอนบ่ายท่านจะเห็นการเปลี่ยนแปลงทั้งใจท่านทั้งดอกไม้ที่ท่านกำลังส่งให้กับคนอื่นแล้วเราจะพาท่านเดินเข้าไปในบริเวณสวนเลยในเช้านี้พร้อมกับบทธรรมสบายๆที่อยากให้พวกเราได้เดินเล่นและอยากเดินเข้าไปในป่าฟังที่พักด้วยท่านจะได้รู้ว่าถ้าวันหนึ่งท่านจะมานอนค้างกับเราที่นี่ท่านจะมีเป็นคอมมูนิตี้เล็กๆที่ท่านสามารถจะอยู่ที่นี่ได้เหมือนบ้านหลังที่สองของคุณ After all the flowers are collected, we will all stand up and I will take you for a walk around the compound. Also back where the accommodations is, so maybe one day in the future when you want to visit us, you will know that there is a second home for you at the center. แต่ก่อนที่เราจะเดินนะคะเราจะทำกิจกรรมความสุขเล็กๆในใจของเราไปทางนี้ได้เลยจ้ะที่จริงว่าอย่างนี้ก็สวยดีนะผ่านะเป็นดอกไม้ดอกใหญ่ไม่ต้องไปเป็นถ้วยเล็กๆเราอยากจะบอกว่าเราจะมีกติกามีคำพูดของเด็ก3 ขวบที่สอนพวกเราไว้ว่าจงอย่าทำงานอย่างลืมความสุขเล็กๆในใจวันหนึ่งที่แม่เขาโกรธแล้วเขาเตือนแม่เขาว่าอย่าลืมความสุขเล็กๆในใจวันนี้เราจะทำกิจกรรมว่าคุณจะมีความสุขเล็กๆในใจของคุณที่จะมอบให้กับคนข้างหน้าคุณ Before we start taking a walk, we'll have another small activity. This activity is going to tell us that there is a little happiness in each of our heart. กติกามีอยู่3 ข้อคือ 1. ขอให้คุณทำงานอย่างไม่หลงลืมความสุขเล็กๆในใจของคุณ 2. แบ่งปันความสุขเล็กๆนั้นไปยังคนข้างหน้าคุณอย่าทำให้เขาเจ็บปวดเพราะคุณและ 3. อย่าเอาบุญคุณกับคนที่อยู่ข้างหน้าคุณแต่เปลี่ยนเป็นการขอบคุณเพราะมีเขาเราจึงมีความสุขได้อย่างยั่งยืน There are 3 rules in the next activity. Rule number 1 is that when you do the activity, please remember the little happiness in your heart and do it with that little happiness. Number 2, remember that the person in front of you is a very, very special person. You don't want to hurt that person in any way. But what you want to do is to share your happiness with that person. And number 3, whatever you do to him or her in front of you, don't ask that person to be grateful for what you have done, but instead be grateful to that person
because of him or her being in front of you, that's why you have the opportunity to do a good deed. ลมหายใจแห่งสติลมหายใจเข้าลมหายใจออกดังดอกไม้บาน คุณได้เดินเล่นเมื่อกี้คุณรู้สึกอย่างไร So what do you feel when you're walking? Our Mother Earth. Yes, me too. เราเดินที่แผ่นดินตรงนี้ตั้งแต่วันที่ไม่มีต้นไม้แล้ววันนี้เราเดินแล้วมีต้นไม้เราก็รู้ว่าดินเป็นส่วนหนึ่งของต้นไม้ดินเป็นส่วนหนึ่งของชีวิต So she said she has been walking in this land since there is not even one tree, and now there's lots of trees here, and she knows that the earth is a part of growing for the tree. ดินไม่ใช่เป็นส่วนหนึ่งของต้นไม้เท่านั้นแต่ดินเป็นส่วนหนึ่งของชีวิตของเราด้วย Not only the earth is a part of the trees, but the earth is a part of our life also. เราอยู่ในตระกูลดินน้ำลมไฟที่จริงเราจะมาจากประเทศอะไรก็ไม่ได้หมายความว่าเราไม่ได้อยู่ในตระกูลเดียวกันนะ So it doesn't matter where you are come from, what nationality are you, because we are in the same family. It's a family of the earth, it's a family of water, and the family of the air. This is the same family, the common family. ชีวิตประกอบด้วยดินน้ำลมไฟรวยจนคุณก็มีดินน้ำลมไฟเวลาที่คุณโกรธคุณก็ทุกข์เหมือนกันเวลาที่คุณยิ้มคุณก็มีความสุขเหมือนกันสุขทุกข์เป็นสากลอย่างนี้แหละ So we are in the same family of the earth, of the air, of the water, that we share each other, and also at the same time when we are crying, so we have suffering. It is the same feelings in everybody, just as the same family. And when we feel like smiling, so we are happy inside. So this is the same. So we are in the same kind of human being. คุณกลับไปมองดอกบัวที่คุณพับเมื่อกี้มันก็อยู่ในตระกูลดินน้ำลมไฟเหมือนเราเนี่ยแหละมันก็คือหนึ่งฤดูกาลของการแบ่งบาน So why don't we just come back to look at the flowers that we just been working on. So they are in the same family as us, the same air, the same water, and the same earth. So this is the same thing that we มีไฟด้วยดินน้ำลมไฟ I forgot one element, the fire. So she's telling me. So we have four family in the same family, which is the water, the earth, the air, and the fire. So the same as the flower that we see now. เวลาคุณหายใจคุณก็ได้ธาตุลมเวลาคุณจับตัวคุณก็ได้ธาตุไฟเพราะคุณเห็นว่าร่างกายของคุณอุ่นเวลาที่คุณมีน้ำเลือดที่อยู่ในตัวคุณก็เป็นธาตุน้ำและตัวตนที่คุณจับต้องอยู่ก็เป็นแค่เพียงธาตุดินและเวลาที่ดอกไม้เหี่ยวมันก็คืนดินน้ำลมไฟเหมือนกันและเวลาที่คุณตายคุณก็คืนดินน้ำลมไฟเหมือนกันเราก็ไม่ควรต้องโกรธกันหรอกเราควรรักกัน So when we're breathing in and we bring the air in, this is the first element. And when we are touching our body, it's kind of warm. So this is a fire element. So when we know that we have a blood inside. So this is water. And then ลืมไปอันนี้เวลาที่เราทุกข์เราก็ทุกข์เหมือนกันเวลาที่เราสุขเราก็สุขเหมือนกันเพราะฉะนั้นเวลาที่เราใช้หนึ่งฤดูกาลของการเติบโตของดินน้ำลมไฟเวลาที่คืนมันก็คืนเหมือนกัน So and when we are touching our body so we know that this is the earth element which is something that we can touch with and then we will see that this is the same as the flowers when the flowers dry so the waters run out the element of the water run out
So at the same, in the end of our life, we bring back our body to the earth. So we are bringing back the 4 elements to the earth, which actually is the same thing. So the suffering is also in every one of us, in everything. So we can share this thing as a common. บางทีเราทำงานแล้วเราหลงตัวว่าเราเก่งเราถูกเราชนะคนอื่นแล้วเราหาได้มากกว่าคนอื่นแต่ที่จริงความคิดหลอกเราทั้งนั้นเราก็แค่มาแล้วก็คืนเท่านั้นเอง Sometimes when we are in the work positions, sometimes we have the competition that we are better than the others, or we are good, we are very capable than the others. But actually, you know what? At the end, so we come from the same thing, and we are the same as the other. There is no one that's better than the other. มันวัดไม่ได้ว่าใครที่อยู่ในโลกนี้แล้วประสบความสำเร็จโดยการมีวัตถุมากหรอกแต่เราพอที่จะมองได้ว่าใครที่เกิดมาแล้วสามารถที่จะมีความสุขมากแล้วก็พ้นจากความทุกข์ได้คนนั้นแหละคือคนที่เจริญมากที่สุด So in seeing on our successful, we cannot guarantee that one who have richer than the other will be more successful than the other. But our successful means that if that person can develop themselves until they have reached to the happiest state, until they are let go of all the sufferings. So if that human being can develop themselves and to get to that state, so that means that they are success in their life. คุณไม่ต้องเชื่อหรอกแต่คุณเฝ้าสังเกตไปแล้วคุณจะมีความสุขง่ายจากการใช้น้อยลงแต่คุณเจริญมากขึ้น So you don't have to believe in what we are just saying, but just please be observing the nature inside of you, so that maybe you will learn that when we can spend less and we have more happier, and we will use life in a very happiest way. เราทราบว่าธุรกิจของคุณก็คือปากกาเครื่องเขียนถ้าคุณสามารถทำปากกาให้คนเขียนความรู้สึกนึกคิดของคนได้คุณก็จะสามารถมีปากกาที่เป็นเมจิกที่เป็นปากกาที่มันทำให้เกิดความมหัศจรรย์แก่หัวใจของคนที่เขียนว่ามันสามารถที่จะทำให้คนได้อ่านใจของคนที่กำลังเขียนอีกครั้งหนึ่งว่าโลกนี้มันไม่มีฉันมันไม่มีของฉันมันมีแต่การทำหน้าที่และสลัดคืนความยึดมั่นถือมั่นและเป็นอิสรภาพอันนั้นน่ะคือธุรกิจที่คุณต้องไปให้ถึงด้วย So I know that you are working in a business of stationery, for example, pen. So if you could make the pen that can express the other feelings into the paper and understand each other by reading their minds of people by using that pen can be the magic pen, so that it tells that there is no one belonging to something. There is no one at all. So it's just something that is acting out, and it explains the way the feelings that are coming out. If you can make your business into that goal, your business will be successful in terms of spiritually. ก็ขอให้ธุรกิจของคุณประสบความสำเร็จทั้งงานข้างนอกและงานข้างใน May your business will be success both inner and outer. รับรื่นและร่ำรวยเป็นเศรษฐีในโลกนี้ And be the rich in this world, rich in terms of spiritually. เดี๋ยวคุณจะไปรับประทานอาหารเวลาคุณตักอาหารอย่าลืมว่านั่นคือดินน้ำลมไฟในหนึ่งฤดูกาลเหมือนกันแล้วก็ขอบคุณนะคะที่มาทำให้เราได้เป็นประโยชน์ So we're going to have lunch soon, and while you're having lunch, so don't forget that all the food that you have is come from the 4 elements also. And thank you very much for coming and visiting us. ติดตามฟังรายการสาวิกาสื่อเพื่อชีวิตที่งดงามและเป็นอิสระ
ผลิตรายการโดยเสถียรธรรมสถานซอยวัชรพลถนนรามอินทรา55กรุงเทพ10230ให้อยู่ร่วมกันเพื่อสุข